नमः सर्वेभ्यः। गतकक्षासु अस्माभिः रघुवंशस्य द्वितीयसर्गः आरब्धः। द्वितीये सर्गे विषयः कः इति चेत् नन्दिन्याः सेवाप्रकारः अस्ति। तत्र सम्पूर्णे सर्गे उपजातिवृत्तमस्ति। उपजाति अत्र उपजाति इत्यस्य अर्थः इन्द्रवज्रा प्लस उपेन्द्रवज्रा इति अनयोः मिश्रणं वर्तते। So in whole sarga, upajati vritta will be there, and now we have covered a topic until fourth shloka, I guess. So Raja from Vashishta's ashrama, he just released that cow to go for forest, and he is behind that cow. How he is doing seva prakara, that topic is continuing. So let me share the screen. Till fourth shloka we had seen. Here we can go. व्रताय तेनानुचरेण धेनोः शेषोप्यनुयायी वर्गः न चान्यतस्तस्य शरीररक्षा स्ववीर्यगुप्ता हि मनोः प्रसूतिः। मनोः प्रसूतिः नाम मनु राज्ञः प्रसूतिः अथवा तेषां वंशे यः जनि स्वीकरोति जन्म प्राप्नोति ते राजानः स्ववीर्यगुप्ताः स्ववीर्येण स्वबलेन एव ते रक्षकाः भवन्ति। स्वस्यापि रक्षकाः अन्येषामपि ते रक्षकाः भवन्ति इति अर्थः। तस्य कृते अन्य सैनिकानाम् इत्यादिकानाम् अपि आवश्यकता नास्ति इति तात्पर्यं। तदेव अत्र उक्तं। व्रताय व्रतस्य कृते व्रतम् अनुष्ठातुं तेन अनुचरेण तेन धेनोः व्रताय अनुचरेण तेन शेषः अनुयायी वर्गः न्यषेधि। अनुयायी वर्ग नाम सेवक वर्गं सः किं कृतवान् निवर्तितवान्, तं त्यक्तवान् अथवा उक्तवान् भवन्तः पुनः आश्रमं प्रति गच्छन्तु तत्र तिष्ठन्तु इति उक्तवान्। कस्मात् व्रतः आसीत् इति कारणात्। चेत् तस्य शरीररक्षा कः कृतवान्? यदि सैनिकाः तत्र न सन्ति चेत् राज्ञा अथवा राज्ञः सेवा के कृतवन्तः इति प्रश्नः भवति। वदन्ति न च तस्य शरीररक्षा अन्यतः तस्य शरीररक्षा न इति। अन्ये कोऽपि तत्र नासन् अस्य शरीररक्षां कर्तुं। कः कृतवान् चेत् तस्य शरीररक्षा राज्ञः शरीररक्षा कः कृतवान्? मनोः प्रसूति स्ववीर्यगुप्ता हि मनो प्रसूतिः। अत्र मनोः इत्यस्य मनुराज्ञः प्रसूतिः इति वदामः। So now there was, he himself was capable to take care of himself, and he didn't allow any sevaka, any servant to be with him. Why? Because he was observing vratam. He was just doing seva of Nandini. That's how he just asked their servants to go back, and he was alone. So he says swasyeva shariraksham swayameva kritavan, and that samarthya all kings of Raghuvamsha had. That is the meaning of, we have already seen this shloka. Vrataya dhenoho anucharena, सरलम अस्ति न तु जीवनाय। किमर्थं सः त्यक्तवान्? किमर्थं व्रताय धेनुः अनुचरेण इति उच्यते। तेन दिलीपेन शेषः नाम अवशिष्टः अपि अनुयायी वर्गः नाम अनुचर वर्गः अनुचर समूहः निषेधि निवर्तितः। शेषत्वं सुदक्षिणा अपेक्षया सुदक्षिणाम् अपि त्यक्तवान् तथा शेष सेवकवर्गम् अपि इति अर्थः। कथं तर्हि आत्मरक्षणं? कथं सः स्वस्य रक्षणं कृतवान् इति आह। अत आह न च तस्य दिलीपस्य शरीररक्षा अन्यतः
पुरुषान्तरात् अन्यस्मात् पुरुषात् तस्य शरीररक्षा न भवति। कुतः? कस्मात् कारणात् उच्यते हि यस्मात् कारणात् मनोः प्रसूतयेः। प्रसूति इति शब्दस्य अर्थः दीयते प्रसूतये इति प्रसूतिः सन्ततिः। मनोः सन्ततिः स्ववीर्यगुप्ता रक्षिता भवति, स्ववीर्येण स्वबलेन स्वशक्त्या रक्षिता भवति। They themselves has power to take care of themselves. न हि स्वनिर्वाहकस्य परापेक्षा, स्वनिर्वाहकस्य परापेक्षा न इति भावः। नेक्स्ट, आस्वादवद्भिः कवलैस्तृणानां कण्डूयनैर्दंशनिवारणैश्च अव्याहतैस्वैरगतैः तस्याः सम्राट् समाराधन तत्परोऽभूत्। अयमपि अतीव सुन्दरः श्लोकः। सः राजा दिलीपः नन्दिन्याः सेवां कथं कृतवान्, किं किं करोति स्म मार्गे, तस्य अयम् उदाहरणम् एव। अस्य पदच्छेदं करोमि। आस्वादयद्भिः कवलैः तृणानां कण्डूयनैः दंशनिवारणैः च अव्याहतैः स्वैरगतैः सह तस्याः सम्राट् समाराधन तत्परः अभूत्। अधुना क्रियापदं किम्? अभूत् इति क्रियापदं। कः अभूत् अथवा किम् अभूत्? समाराधन तत्परः अभूत्। He became. What he became? He got engaged. Tatparah. He got engaged. In what activity? Said Samaradhana. Aradhana नाम worship. So सम्यक् आराधन तत्परः सः दिलीपः अभूत्. But whose रक्षा, whose समाराधनं सः कृतवान्? तस्याः। तस्याः कस्याः? नन्दिन्याः। अधुना पुनः अन्वयक्रमेण पश्यामः। अत्र यथा प्रदत्तं तथा पश्यामः। सम्राट् सः आस्वादयद्भिः तृणानां कवलैः। कवल इति शब्दं भवन्तः जानन्ति। कवल, वदनी कवळ घेता नाम घ्या श्रीहरिचे इति मराठी भाषायां वदन्ति। वदनी कवळ, वदन इत्यस्य अर्थः भवति मुखं, कवलम इत्यस्य अर्थः भवति ग्रास, अन्नपिण्डः। यदा वयं मुखे स्वीकुर्मः तस्मिन् समये नामघ्या श्रीहरिचे इति अस्माकं यदा भोजनं कुर्मः सर्वेपि महाराष्ट्रीयजनाः भोजनात् प्राक् एतद् मन्त्रं पठन्ति। वदनी कवळ घेता नामघ्या श्रीहरिचे, सहज हवन होते नाम घेता फुकाचे, जीवन करी जीवित्व अन्न हे पूर्ण ब्रह्म, उदर भरण नोहे जानीजे यज्ञ कर्म. That is how that slok goes. But here kavala and kavala is the same. Kavala means the mouthful grass. In grass is in Sanskrit, not in English language. So Saha Samrat, what he did, he served her through what? Asvadavadbihi Trunanam Kavalaihi. That kavala, that mouthful, which is very savory. Asvadavadbihi means it was like Asvadavan kavala. Taihi Trunanam Kavalaihi. Kasya kavalah? अत्र अन्नस्य कवलः न तृणानां कवलः. तैः तृणानां कवलैः सः समाराधन तत्परः अभूत्. He served that cow. First thing. Second thing, kanduyanaihi. Kanduyan means scratching. So actually, if you see animals, if you scratch them, beside her, neck, etc., they feel very happy. On their head, they feel very happy. So whenever he used to get time, he used to scratch them.
scratch her. So that is also showing, lot of love. Out of love, he used to scratch. Kavalaihi, Kanduyanaihi, second seva. Third, Dansha Nivaranaihi. Dansha nama atra Makshika ityadikam. Dansha ityasya Makshika iti artah bhavati. Makshika Nivaranaihi सह किम करोति स्म, सेवाम करोति स्म. He used to just he used to keep off those flies, keeping off flies. That is how Malli translated. And next is Avyahataihi Swairagataihi. Whenever she wanted to go, he didn't disturb her. That was his seva. He allowed her to go anywhere she wants. So Avyahatah Apratihataihi Swairagatihi. Swairagati means as she wanted, she used to go and he used to follow her. That is how Tasyaha Samaradhana Tatparaha Abhut. So this is how Kalidas explains. Abhitrunanam Kavalaihi Kanduyanaihi Damshanivaranaihi Avyahataihi Swairagataihi iti Chatvara Prakaraha. Samrat. Samrat ityasya kah artah? Mandaleshwarah. Mandaleshwarah iti साधु जनानाम् अपि ये सन्यासिनः भवन्ति तेषां कृते अपि अयं शब्दः भवति. मण्डलस्येश्वरः मण्डलेश्वरः. तथा अत्र तस्य व्युत्पत्ति कथं भवति सम्राट् इत्यस्य, तस्य कृते वदति अमरकोशः कोट् करोति काले वर्यः वस्तुतः मल्लिनाथः. येन इष्टं येन यज्ञः कृतः. कः यज्ञः? राजसूयेन मण्डलस्य ईश्वरश्च यः शास्ति यज्ञाश्रया इति यश्राज्ञया यश्च आज्ञया इति किञ्चित् भवेत्. चकारः मिसिङ्ग् वर्तते इति मन्ये. यश्च या आज्ञयाः राज्ञः स सम्राट् इति अमरकोशः वर्तते. य मण्डलस्य ईश्वरः सः मण्डलेश्वरः. सः राजा आस्वादवद्भिः नाम किं? रसवद्भिः. That which has good quality of quantity or quality of rasa. रसयुक्तैः कवलैः. कवलैः तृणानां कवलैः नाम किं? हरितग्रासैः. Whatever she loves, he used to get that and feed her. ग्रासैः. ग्रासस्तु कवलार्थकः. अत्र ग्रास इति संस्कृत शब्दः, तदेव अहम् उक्तवान् आसम्. ग्रास इत्यस्य कवल इति अर्थः, द माउथफुल इति अमरः. कंडूयनैः खर्जनैः. खर्जनम नाम खुजाना, ऐसा अर्थ हिंदी में होता है. कंडूयनैः खर्जनैः. दंशानां वनमक्षिकानां निवारणैः. दंश इत्यस्य अर्थ भवति वनमक्षिका. whenever we go through forest, there used to be or there be a lot of makshikas, bees, flies, etc., and they sit on that cow or whatever, bull, etc. So he used to take care of them. He used to keep away from that cow. दंशः तु वनमक्षिका इति अमरः. अमरकोशे दंश इति शब्दस्य कृते शब्दः आगच्छति वनमक्षिका. So दंश does not mean biting. Here dansha is taken as vanamakshika iti artha. Dansha also means bite, that is fine, but here dansha is taken as vanamakshika. Avyahataihi aprataihi, that was not obstructed, unobstructed. Swairagataihi swachanda gamanaihi, whenever she wanted to go, he allowed her to go. Tasyaha dhenvaha समाराधन तत्परः नाम शुश्रूषा सक्तः अभूत्. तदेव परम. तत्परः इत्यस्य अर्थः कथं कुर्मः? तदेव परः प्रधानं यस्य सः तत्परः. भक्तस्य कृते, भगवतः ये भक्ताः सन्ति तत्कृते एते शब्दाः उपयुज्यन्ते. गीतायां तथा सन्ति अपि.
तत्परः मत्परः इति शब्दः। अहमेव परः यस्य कृते, अहमेव प्रधानः यस्य कृते, अहमेव श्रेष्ठः यस्य कृते, तादृशः भक्तः मत्परः तत्परः इति उच्यते। तत्परौ प्रसीतासक्तौ इति अपरः समानार्थी शब्दः अत्र प्रदीयते। पाठभेदः अपि अत्र प्रदीयते। उच्यते अव्याहतैः स्वैरगतैः इति शब्दः अस्ति खलु, तत्र उच्यते अव्याहत स्वरगतैः इति अपि एकस्यां टीकायां पठ्यते। उभयतः अर्थः तु समानमेव। अग्रिमम् अयमपि सरलः श्लोकः अस्ति। उच्यते स्थितस्थिताम् उच्चलितप्रयाताम् निषेदुषीमासनबन्धधीरः जलाभिलाषी जलमाददानां छायेवतां भूपतिरन्वगच्छत्। पदच्छेदं करोमि। स्थितः स्थिताम् उच्चलितः प्रयातां निषेदुषीम् आसनबन्धधीरः जलाभिलाषी जलम् आददाना छाया इव तां भूपतिः अन्वगच्छत्। अधुना क्रियापदं किम् अस्ति? अन्वगच्छत्। He followed. Who followed? भूपतिः ताम् अन्वगच्छत्। भूपतिः is क्षम्यताम्, is anva is like here agachat is like avyav or it's avya, upasarga, but it becomes upasarga. It gets upasarga saudhnya. upasarga. It's Okay. Along with kriya pada. So here avya it won't happen because it is kriya pada. Anvagachat. So anu plus agachat becomes anvagachat. Anu plus gachat is a sandhi karya, that's why anva. Karya. Anu pradi. Anu upasarga. Anu upasarga plus not anva. Went. Anvagachat means going behind. Paschat gamanam anvagamanam iti artha. So Raja, the Lord of Earth, Bhupati anvagachat. He followed that cow. Like what? Chaya iva, like shadow. Chaya iva anvagachat. Like example is very nice. Whenever we go, our shadow goes, and he was like following her like shadow. Whenever she used to go, he used to go behind that. So very nice upama. So then whatever she used to do, same thing he used to do. Like what? Tam sthitam ayam sthitah. Tam sthitam drishtva. When he used to say, oh, she sat down, so he used to sit down. Prayatam uccalitah. When she used to, he used to do prayanam. Kshamyatamah. Sthitam sthitah. When she used to stand, he used to stand. That is the meaning. I said down, sit down. But sthita means when she used to stand, he used to stand. Prayatam, when she used to, proceed, he used to go behind the cow. Nishedushim asana bandhadhirah. When she used to sit, he also used to sit. Asana bandha sthitah. Dhirah ityasya sthitah iti artha punah. He used to also sit. That is the meaning. Jalam adanana ayam jalavilashi. When she used to, drink water, he also used to drink water. In this way, chaya iva anvagachat. Very simple. Prasada guna yukta ayam shlokah. Prasada guna yuktah nama kim yatra पदानाम् अन्वयः दृष्ट्वा एव वयं कर्तुं शक्नुमः. बहु सरलानि पदानि वर्तन्ते. तदा सः प्रसादगुणयुक्तं टीका अथवा श्लोक इत्यादिकम् उच्यते. अत्र सः दृश्यते. भूपतिः अत्र पश्यामः अधुना मल्लिनाथ किं वदति. सरलमस्ति सर्वं. भूपतिः, भूपति इति शब्दस्य अर्थं वयं जानीमः इति कृत्वा सः पुनः पुनः न प्रतिपादयति. भूपतिः तां गां धेनुं स्थितां सतीं स्थितः सन्. When she used to stand, here he also
used to stand. Sthitihi urdhvavasthanam, नाम what? Standing. Prayatam, when she used to proceed. Prasthitam drishtva uccalitah prasthitah. Nishedushim. Now this shabda is little bit grammatical analysis we have to do, then only we can get the meaning. Nishedushim means what? Nishannam. Upanishad shabda, if you have heard, you will come to know this. Nishat, Upanishad nama, sitting near, that is the meaning of shadr dhatoho artha, sitting, that is also one meaning of shadr dhatu. So this dhatu is used. So here nishedushim means nishannam, upavishtam iti artha. भाषायां सदवसश्रुवः इति एकं सूत्रम् अस्ति. तेन सूत्रेण एतैः शब्दैः सह वसु प्रत्ययः उपयुज्यते. तेन निषेधु इति रूपं भवति. निषेधुष्. ततः ङिष् प्रत्ययः उगितश्च इति कृत्वा स्त्रीलिङ्गरूपं साधयन्ति ङिष् प्रत्ययेन. सो निषेधुषि इति स्त्रीलिङ्गशब्दः. निषेधुषि मीन्स् वास् उपविष्टाम् इति अर्थः. तावदेव. अग्रिमः शब्दः अस्ति आसनबन्धः. आसनबन्धः नाम किम्? उपवेशन. उपवेशने अर्थे आसनबन्धः शब्दः उपयुज्यते. धीरः स्थितः. धीर इति शब्दस्य अत्र धैर्ययुक्तः इति न, स्थितः इति अर्थः. One who has sat down, that person is called आसनबन्ध धीर. उपविष्टः सन् इति अर्थः. अग्रिमं जलम् आददाना नाम किं? जलं पिबन्तीं दृष्ट्वा जलाभिलाषी. When she used to drink a water, that time only he used to take a sip of water. That is the meaning. Itham, in this way, evameva prakarena, chaya iva, like a shadow, anvagachat anusrutavan iti artha. Saralamasti. अग्रिमं प्रतिगच्छामः. संन्यस्तचिह्नामपि राजलक्ष्मीं तेजो विशेषानुमितां दधानः. आसीदनाविष्कृतदानराजीः अन्तर्मदावस्थैवेत् इव द्विपेन्द्रः. अन्तर्मदावस्थैव द्विपेन्द्रः. पदच्छेदं करोमि. सः न्यस्तचिह्नाम् अपि राजलक्ष्मीं तेजो विशेष अनुमितां दधानः. तेजो विशेषानुमितां दधानः. आसीत् अनाविष्कृतदानराजिः मदावस्थः इव द्विपेन्द्रः. Now Kalidas ji is comparing a king along with Gaja, Hatti, Dvipendraha. So now how he is comparing? So what all the things belongs to Dvipendra? So actually Madonmatta Dvipendraha katham bhavati tadrusham atra varnam drishyate. Uchyate अन्वयं पश्यामः. न्यस्तचिह्नाम् अपि. न्यस्तचिह्नां नाम न्यस्त. He gave us what? चिह्नां. चिह्नां न्यस्तानि येन सह. चिह्नानि न्यस्तानि यस्य सह. One who gave up all kind of Raja Vaibhava. Like previously we had seen, when he approached to Vasishtha ji, he thought that because of me, nobody should be disturbed. So he kept his all Sena and he just take one part of that, Sena, and he went to the ashrama. So he has given off all his Raja Vaibhava, Ashva, Ratha, Ityadikam Sarvam he Tyaktavan, Saha Tyaktavan, Nyasta Chinnam api. Even though he has given up everything, but because of his own tejas, Tejo Visheshanu Mitam Raja Lakshmim Dadanaha. Actually he gave up all Raja Lakshmi, but because of his own tejas,
he appeared with Rajalakshmi. So Tejo Visheshanumitam Rajalakshmim Dadhana. That Tejas itself is Rajalakshmi for him now. And that he Dadhana, he wants along with that, he possessed that Rajalakshmi. That is the meaning. Saha Anavishkrita Dana Raji. Anavishkrita, it is not appearing, but he appeared like a Dvipendra. Like which kind of Dvipendra? Antar Madavastah Dvipendra iva. Now that there are two, there used to be a famous saying, Antar Madavastah Dvipendra, means what? Whose Madavastha is Anumita. For that, there is no need of, Madashrava, etc. हाथी और गज, उनके आचरण से ही पता चल जाता था कि ये मदावस्थ है कि नहीं, मदस्य युक्त है कि नहीं. तो आचरण से ही पता चलता था. वैसे राजा के पास अभी राजलक्ष्मी तो नहीं है, लेकिन अपने अंदर स्थित जो तेजस्विता है, उस तेजस्विता रूप राजलक्ष्मी को उन्होंने धारण किया. और वो उस तेजस्विता के कारण ये अपने गज के जैसे, अपने अंतर मदावस्थ गज के जैसे राजा दिख रहे थे. अभी वही वर्णन है. Is a Rajlakshmi is a Bahuvrihi Samas? Rajasya Lakshmi, right? That becomes the Anya Pradhana. Anya Pad Pradhana. That is Bahuri, but here Rajalakshmim Dadhana. Lakshmim Dadhana iti Uttar Padam Mukhyam asti tat Purushah. Radnyah Lakshmim. So how can we define sometime like this way? This is Tat Purush or Bahuvrihi? No, it's look like Bahuvrihi, right? Rajasya Lakshmi. So for us beginners, we will think like that. It's the Anya Pad Purush, Anya Pad Pradhan Pad. Actually, Rajalakshmi, Radnyah Lakshmi iti api kartum shakyah. Raja eva Lakshmihi yasya Bahurihi api kartum shakyah. Yatha vayam vadamah khalu Rameshwarah. रामस्य ईश्वरः इति तत्पुरुषः. यथा अर्थः अस्माभिः प्राप्तव्यः तथा कर्तुं शक्य. राजा राम का ईश्वर तत्पुरुष हो जाता है. राम एव ईश्वरः यस्य सः शिवः सः भवति बहुव्रीहि. राम ही जिनके ईश्वर है. ऐसे कौन? रामेश्वर, मतलब कौन? भगवान शिव. रामेश्वर इसका अर्थ होता है भगवान शिव, है ना. तो राम एव ईश्वरः यस्य कृते सः रामेश्वरः भगवान शिवः इति. अथवा रामस्य ईश्वरः तथापि भगवान शिवः. अर्थः शिवः इति, किन्तु समासः कथं कर्तुं शक्यते? उभयता, तत्पुरुष अपि कर्मधारय अपि. So we can do it, right? Yes. But when we do the like a different samas, हम जैसे वर्गीकृत करते हैं समास को, तो डिफरेंट समास का मीनिंग डिफरेंट हो जाता है ना. मीनिंग बदल, मीनिंग विल गेट द चेंज. यहाँ दो प्रकार के अर्थ कर सकते हैं. राजा की लक्ष्मी पहला तत्पुरुष, और राज्य वैभव ही लक्ष्मी है जिसके लिए, ऐसा भी होता है राज लक्ष्म, है ना. लेकिन पहला वाला लेते हैं यहाँ राज्ञः लक्ष्मी. ताम लक्ष्मीम दधानः आदधानः धृतवान धारणकर्ता सह अनाविष्कृत दानराजी. तस्य अर्थः मल्लिनाथ सम्यक् प्रतिपादयति. पश्यन्तु. न्यस्तानि परिहृतानि चिन्नानि छत्रचामरादीनि. He didn't allow that chhatra, chamar, etc. along with him. He just gave up all chhatra, chamar, etc. etc. न्यस्तानि परिहृतानि चिन्नानि छत्र चामरादीनि यस्याः ताम तथा भूताम. That kind of Rajalakshmi.
तथा भूतां न्यस्तचिन्नामपि तेजो विशेषेण प्रभाव अतिशयेन अनुमिताम. So we can just imagine or we can just infer his, all that kind of Rajalakshmi by his, prabhava atishayena, through his prabhava. तेजो विशेषानुमितम सर्वथा राजा एव अयम भवेत इति उहितम. Okay, he must be king. That is how we come to know, through his vishesha, through his tejas. So if we look at him, we will understand, oh, this Purusha might be belonging to great, dynasty, or he might be a king. That kind of his, what is that called? Personality. उनकी पर्सनैलिटी से पता चल जाता कि ये राजा होंगे, ऐसे वो थे. तेजो विशेषानुमिताम नाम तस्य तेज, तेजो औरा से ही पता चल जाता. हाँ, तेज विशेषेण अनुमिताम, जिसका अनुमान किया जा सके ऐसी. राजलक्ष्मीम दधानः सह राजा, और राजलक्ष्मी को धारण करने वाले वो राजा. अनाविष्कृत दान राज ही, अनाविष्कृत नाम किम, बहिः अप्रकटित मदरेखा मदरेकः इति अर्थः क्रियते. नाउ अप्रकटितः मदरेकः वर्तते. that मदरेखा hasn't come out of that elephant, but still we can infer, oh, he is madonmatta. That is how this king also is, uhitam. He might be a king. That is the anumanam. Antargata madavastha yasya saha. It is not prakatita, it is antasthita. That is the meaning. Tatha bhutah dvipendraha iva ase iti artha. This is how he compares. Agree. Now, a king used to have long hairs, isn't it? And while fighting, while going forest, they used to tie those here. But there in that period of time, they don't have rubber, etc. So how they used to tie? Kalidasa explains. Lata pratano adhijadhanva vichacharadavam arakshapadeshan muniho madhenoh vanyan vineshan ivadushta satvan ivadushta satvan iti shlokah. लता प्रकान लता प्रतानो ग्रथितैः यत्र किंचित मिसिंग वर्तते वा. लता प्रतान अत्र मया अन्वयः न लिखितः. ओ ओके, अत्र अन्वयः मिसिंग वर्तते. अहं लिखिष्यामि, अद्य एव लिखिष्यामि. अस्तु, तथापि मल्लिनाथं दृष्ट्वा वयं अन्वयं कर्तुं शक्नुमः. अथवा साक्षात् विचचार इति क्रियापदम् अस्ति. विचचारः इति क्रियापदम्. he just moved. चरणं नाम चलनम् इति अर्थः. विचचार he wandered इति अर्थः. where दावम् इत्यस्य अर्थः भवति वनं. वनं विचचार, वनं दावं विचचार इति अर्थः. कथम उच्यते? प्रथमः विशेषणं भविष्यति लता प्रतानोद्ग्रथितैः. वस्तुतः अत्र प्रतानोद, द इज मिसिंग. ओके, अत्र वी नीड टू ऐड द. आई विल ऐड द. लता प्रतानोद्ग्रथितैः इति भवेत्. हाँ, लता नाम वल्ली. लतानां वल्लीनां प्रतानैः. प्रतान नाम किं? तत्र यत् कुटिलतन्तवः ये भवन्ति खलु, तत् कुटिलतन्तुभिः स्वस्य केशबन्धयः भवति खलु, सः उपरि कृत्वा ते बध्नन्ति.
राजानः बध्नन्ति। तदेव मल्लिनाथः वदति लतानां वल्लीनां प्रतानैः कुटिलतन्तुभिः कुटिलतन्तुभिः स्वस्थिता कुटिलतन्तुभिः स्वस्थिता उन्नमय्य ग्रथिता ये केशाः तैः. So now whenever we get a chance of looking at Bhagwan Ramachandra, who is wandering in forest, so you can imagine that picture. He used to tie his hair, making here some top of hairs. So this is how Raja Dilip also is in forest now. He doesn't have Raja Mukute etc. Raja Lakshmi he doesn't have. He's just being vrati. So he's tying his hairs like this. Again he says Lata Pratanodgratitaihi Keshaihi is explained till now. This up to this. So actually here Lata this is the Ittham Bhut Lakshani, that sutra we had seen. Jatabi Stapasah इति उक्तमासीत् खलु. जटाभिः स्थापसः अथवा प्रकृत्या साधु इत्यादिकम् अस्माभिः दृष्टमासीत्. इत्थं भूतलक्षणे सूत्रेण ब्राह्मणः इति कुर्मः खलु. तत् इत्थं भूतलक्षणं तदेव अत्र उपलक्षितम् अस्ति. लता प्रतानोद्ग्रथितैः केशैः सः राजा अधिज्यम आरोपित मौर्विकम means what? His dhenu is tied with that string. That is the meaning. Adijya dhanva means that kind of bow used to carry. Dhanushah iti anangadesha. Okay. Muni homa dhenoho rakshapadeshat rakshana vyajat. Apadesha means vyaj. Rakshana vyajat. वन्यान वने भवान दुष्ट सत्वान दुष्ट जंतून विनेशन शिक्षयन इव दावम विचचार. This is a simple sentence. He just went forest along with his bow and he was having this kind of hair structure and he was taking care of cow. That is the meaning. Marked with his hair tied up with tendril of creepers, he